Wel, prynhawn da bawb, prynhawn da blant, prynhawn da athrawon, croeso i Cwis Caru Darllen yn arbennig ar gyfer chi ddysgwyr Dysgu Sylfaen. Gobeithio'ch bod chi'n barod i wrando ar rhai llyfrau Cymraeg a chymryd rhan mewn cwis, gan ddathlu tir na nog yn 50 oed, a mae hefyd yn ddiwrnod y llyfr. Ydych chi wedi gwisgo fel cymeriad o lyfr heddiw? Ydych? Da iawn chi. Wel, siwan i fi ac yn cadw cwmni fi heddi mae'r awdures Luned Aron. Prynhawn da, Luned? Prawn da, Siwan. Prawn da, pawb. Prynhawn da, ie. Nawr, fi'n gweld bod llawer ohonoch chi wedi ymuno yn y Cahoot yn barod, felly da iawn chi, gwych. Byddwn ni'n gwneud y sesiwn cyfan drwy Cahoot, felly defnyddiwch y cod QR neu y ddolen ar y we a rhoi'r pin mewn i ymuno. Gallwch chi gymryd rhan mewn par neu fel grŵp neu fel dosbarth, mae lan i chi a'ch athrawon. Fi'n edrych mlaen i ymuno mewn cwis, gobeithio bod chi hefyd. Nawr te, newn ni roi 2 funud fach ar y cloc, fel bod digon o amser gyda chi gyd i ymuno. Diolch athrawon a chynorthwywyr am helpu'r dysgwyr. Nawr, Luned, mae'n ddiwrnod y llyfr, ni'n dathlu tir na nog yn 50 oed. Mae lot yn mynd mlaen yn y byd llyfrau ar hyn o bryd, yn does? Oes wir, Siwan. Dwi'n mwynhau bore yma cynnal gweithdai yn ysgol Gymraeg Treganna. Efo blynyddoedd 2 yn fanna, ysgol fawr iawn, a gyfyn ni amser hyfryd iawn yn fanna. Wel, gwych. A ti wedi sgwennu rhai llyfrau, Luned? Do, mi ydw i. Pam o'n i oedran y plantos yma, o'n i wrth y modd yn sgwennu llyfrau adeg yna hefyd. Dyna ni'n mwynhau wneud, oedd sgwennu a wneud lluniau a creu llyfrau bach dy hun. A wedyn wrth fynd yn hun, nes i ffendio mas bod modd gwneud hynny fel gwaith, Siwan. Felly, oedd hynna fy nhroi, a dyna dwi'n gwneud rwan. Wel, gwych. Yeah. Waw, ti wedi dechrau'n ifanc a ti dal wrthi, arbennig. Nawr, chi ddysgwyr fydd yn gyfrifol am y dyfeisiau clyfar, cofiwch dim eich athrawon chi, felly cofiwch wrando yn astyd. Mae'ch cyfle i'r ysgol ennill taleb llyfrau, fi'n siŵr wneith Luned dweud mwy am hwnnw. Felly athrawon, cofiwch, os yw eich dysgwyr chi wedi dod i'r tri ucha ar ddiwedd y sesiwn, tynnwch lun a rhowch wybod, e-bostiwch fi gyda'r wybodaeth. Nawr, mae'r cloc bron ar ben a fi'n gweld faint ohonoch chi sydd yma heddi. 296 ohonoch chi wedi ymuno gyda'r cwis. Felly fi'n credu, Luned, newn ni ddechrau arni. Na i droi hwnna fyna a na i wasgu'r bwtwm start. Diolch, Luned. Wyt ti moyn rhoi cyflwyniad bach i ni gynta? Iawn, mi nain Andy. Wel, Luned Aron ydw i, a fel o'n i'n sôn, dwi'n creu llyfrau i blantos fel chitha. Nes i ddechrau wrth greu y llyfr symla posib, sef llyfr am y wyddor a bieg byd natur. A da ni'n dathlu tir na nog heddiw, Gwobrau tir na nog, a nath hon ennill yn y categori cynradd. Felly, oedd hynny'n gyffroes i mi. Dwi'n defnyddio techneg collage, lle dwi'n torri pethau mas o papur, fel hyn. A wedyn nes i mlaen i wneud llyfrau eraill yn y gyfres byd natur, lliwiau, tymhorau, i fai. Mae'r gwaith gwreiddiol fel hyn gen i, lle ydych chi'n gweld wedi torri mas o bapur. Felly ti oedd yn gwneud y lluniau hefyd i'r llyfrau hynny, Luned? O ie, dwi'n gwneud y lluniau a'r geiriau. Ond weithiau dwi'n gwneud y geiriau a rhywun arall yn gwneud yr lluniau i mi. Mae hwn llyfr bach a mawr, lle dwi'n cymharu anifeiliaid gwahanol. Bwrnig, addfwyn, uchel, isel. A mae gennym ni enghraifft o'r gwaith yma ar bapur fan hyn. Ra!
A wedyn mae gennym ni lyfrau fel Mae'r Cyfan i Ti. Gath hwnna i enwebu am Tir a Nog, ond ddim ennill. Dwi'n mynd drwy Byd Natur eto. Dwi wrth fy modd efo Byd Natur. Gwaith gwreiddiol o'r llyfr fan hyn. A dyn ni'n sôn weithiau mae rhywun arall yn y lluniau i mi. A mae hynna wedi digwydd yn y gyfres yma, sef cyfres Mira. Mae gen i Mira sydd yn blentyn mlwyddyn 2, ac mae hi yn eitha pryderus a bethau gwahanol. A mae gen i chwaer fach Elsie sydd yn llawn bywyd. Na i ddangos llun y gyflym gan James Cottle o'r teulu. Mae lyniau fo'n wych iawn. Y teulu sylla fanna. A weithiau dwi'n creu llyfrau gyda fy ngŵr Huw Aron. A mae o'n neud y lluniau i mi, fel yn y llyfr yma. Nos da Tanwer a Tom am ddau feigr bach bywiog sydd ddim eisiau mynd i gysgu. Neu, dwi eisiau bod yn deinosor, byddwn ni'n trafod hwn. A llyfr yma ennill Gwobrau Tir a Nog, gyda fy ngŵr, a Pam hefyd. Llyfr am fachgen bach sydd yn cwyno am bob dim braidd. Felly, lot o amrywiaeth y lyfrau, a dwi wrth fy modd ac yn barod i wneud cwis nawr gyda bron 300 o blant. Wir. O ti mae'n gweud rhywbeth yn byti Tir na Nog hefyd, Luned, neu newn ni fwrw ati? Cyn ni gychwyn, dwi eisiau esbonio tipyn mwy am Gwobrau Tir na Nog. Mae Gwobrau Tir na Nog yn dathlu llyfrau i blant a phobl ifanc. Mae yna gategorïau gwahanol. A hefyd, Gwobrau Tir a Nog ydy'r gwobrau hynaf o'i math yng Nghymru i gyd. Felly mae'n arbennig iawn. Ac eleni, y flwyddyn yma, da ni'n dathlu 50 o flynyddoedd ers y gwobrau cyntaf un, amser hir iawn, ers i'r gwobrau fodoli. Felly mae yna 2 gwobr i gyd, sy'n cael ei dewis gan feirniaid, a hefyd gwobr arbennig o'r enw dewis y darllenwyr, y rhai sy'n darllen y llyfrau, nhw sy'n dewis. A mae hon o wobr sy'n cael ei dewis gan blant Cymru, wrth gwrs. Heddiw, da ni'n cynnal cwis sy'n dathlu, darllen a llyfrau. A'r ysgol buddigol, fel oedd Siwan yn sôn, yn ennill tocyn llyfr gwerth 50 pint. Felly, bob lwc i bawb. Wych. Nawr, na i rannu'r grin eto. Os ni'n barod, Luned, newn ni ddechrau gyda'r cwestiwn cyntaf. Rownd cyffredinol. Pwy yw'r cymeriad yma? Ai Rala Rwdins ydy'r cymeriad yma? Neu Sally Mali? Dewiswch chi. Fi'n cofio darllen rhain, Luned, pan o'n i oedran y dysgwyr sydd gyda ni heddi. Dwi'n cofio, o'n i wrth y modd. Reit, beth yw'r ateb? Ac mae'r rhan fwy o'na chi wedi ateb yn gywir, sef Rala Rwdins. Wel, hanner y meddwl ddim. Da iawn, gwych, dechrau da. Hen, lyfr ebyn hyn. Wir. Da iawn, gyda Hannah Tomon. Reit, ewn ni mlaen i'r ail gwestiwn. Reit, beth yw enw'r adeilad yma? Ai Stadiwm y Principality yn tei y Llyfrgell Genedlaethol? Dau le reit wahanol, beth ydych chi'n meddwl? Ai Stadiwm Chwaraeon neu Llyfrgell Fawr? Gan i weld. Reit. Gwych. Llyfrgell Genedlaethol. Dyna'r ateb cywir. Reit, cwestiwn rhif 3 rwan. Wyt ti'n gwybod pa weithgaredd sy'n digwydd yn ein llyfrgelloedd ni dros yr haf? Ai sialens darllen yn tai sialens dawnsio? Darllen neu dawnsio? Dewiswch chi. Fi'n siŵr bod y dysgwyr yn hoffi gwneud y ddau dros yr haf. So sialens rhywbeth yr haf. Sialens darllen, sialens darllen. Gwych. Dwi'n meddwl bod llawer yn gwneud y sialens yma, Siwan. Wir. Fi'n siŵr bod ti'n iawn. Dewn ni weld siwt mae'r sgorfwrdd yn edrych. Newid yn gyson diplomat coyote ar y frig ar hyn o bryd. Da iawn chi. Iawn.
Reit, cwestiwn 5. Pa pen-blwydd mae Gwobrau Tir-y-Nog yn ei ddathlu eleni? Pa ben-blwydd? Faint oed ydy Gwobrau Tir-y-Nog? Ydy Tir-y-Nog yn ifanc? Neu'n hen? Ydyn ni'n meddwl. 50 oed yn tai 500 oed. 50 oed. Cwyr, dyna ni. 50. Gwych. Pwy sydd ar y brig rwan? O, diplomat cute i dal ar y brig. Da iawn. Ie, da iawn. Pobl yn dyn wrth i gynffon. Reit, a ble mae swyddfa Cyngor Llyfrau Cymru, lle pwysig iawn sy'n gyfrifol am Lyfrau Cymru? Lle mae'r swyddfa? A yn Aberystwyth, yn tei Caerdydd. Dwi'n Caerdydd. Siwan, ydych chi'n yn Aberystwyth? Fi ddim yn bell o Aberystwyth. So, Aberystwyth neu Caerdydd? Yr ateb cywir yw Aberystwyth. O, agos fan hyn. Pobl ddim yn rhy siŵr am hwn. Na. Oedd hwnna'n anodd iawn. Oedd, ti'n iawn. Aberystwyth, reit yng nghanol Cymru. Mae canol pethau. Fan yma'r Cyngor Llyfrau. O, diplomat cute i dal ar y brig. Ie. Iawn. Ond rhai newydd wedi dod lan, felly da iawn Do, chi. dyn wrth i sodla. Fi'n credu hwn yw'r cwestiwn ola yn y rownd hyn, fi'n credu, Luned. Reit, beth fydde ti'n galw'r disgrifiad o lyfr sydd ar y clawr cefn? Ddim y ffrynt, ddim y blaen, y cefn. A'r clo neu a'r broliant? O, cwestiwn anodd fan hyn, Siwan. Clo neu broliant? Yr ateb yw broliant. A dyna ni, ddiwedd y rownd gyntaf. Ie, wir. A diplomat cute ar y brig, a Red Quail yn dyn wrth i sodlo fo, a Captain Chicken yna, ar ei ôl ynta, da iawn, chdi. Gwych. Reit, yr ail rownd ydy dwi eisiau bod yn ddeinosor. A nes i sôn gyna mae llyfr ydy hwn nes i greu gyda fy ngŵr, Hyw Aron. Y geiriau gen i a'r lluniau gan Hyw. Na i ddarllen o i chi rwan. Dyma ni. Dwi eisiau bod yn ddeinosor. Na i drio dangos y lluniau ar un pryd. O, dyna mae'n llun gyda'r iawn. Mali, mae'n long ofod bach fan'na. O. Can bach. Mae'r llyfr yn fwy lliwgar na hynna. Mae'r bachgen yma'n cwyno dipyn. Gewch chi weld. Chi'n gweld y lluniau? Dwi eisiau bod yn ddeinosor, ond dwi fymryn yn rhy fach. Dwi eisiau bod yn zombi hyll, ond mae gen i groen reit iach. Dwi eisiau bod yn seren bop, ond does gen i ddim y ddawn. Dwi eisiau bod yn ninja slay, ond dwi ddim yn gyfrwys iawn. Dwi eisiau bod yn bengwyn, ond dwi ddim yn hoffi rhew. Methu bod yn bengwyn os ti'n hoffi rhew. Dwi eisiau bod yn yeti gwyllt, ond oes gen i fawr o flew. Sy'n nesaf, dwi eisiau bod yn siac mawr cas, ond dwi ddim yn gallu nofio. Dwi eisiau bod yn lleidr drwg, ond gai stŵr am gamddihafio. Robot, roced, crocodile, neu draig, neu Frankenstein. Marchog, teigr, injan dan. Gai fod yn un o'r rhain? Na. Mi rydw i yn hoffi beth wela i yn y drych. Fi yw'r unig fi sy'n bod, ac mae hynny wir yn wych.
Na i stopio'r holl gymharu ar dyheu am rhywbeth gwell. Dwi'n hapus gyda phwy ydw i, Pwystfil o blaned bell. A dyna chi. Arbennig. Diolch, Luned. Ydyn ni'n barod am yr ail rownd? Ni'n barod ar ôl y darlleniad hyfryd yna o dy lyfr. Cwestiynau anodd nawr. Reit, 4 cwestiwn tro hyn, yn dyfe? Reit. 2 gwestiynau tro yma. Beth yw enw'r llyfr a'r peth cyntaf y mae'n ei ddweud y mae eisiau bod? Ydy o eisiau bod yn ddeinosor, yn bengwyn, yn siarc mawr cas, neu yn seren bop? Be ydy'r peth cyntaf mae'r cymeriad yn dweud mae eisiau bod? Ydw i'n cofio? Dwi ddim eisiau ysgrifennu cofio. Yr ateb ydy, dwi eisiau bod yn deinosor. Wow. Deinosor, fel y teitl. Da iawn, sgoriau uchel fyna. Ie, dechrau arbennig. Cwestiwn 2. Enwa un peth arall oedd eisiau bod. Actor, postmon, gyrrwr lori neu zombi hyll. Beth arall oedd e eisiau bod? Pa mor dda di lluniau Huw Aron? Gan i weld. Bobl bach, gwych. Lot o gan yn dweud zombi hyll. Gwych. Dim newid ar y sgorfwrdd fyna, Luned. Waw. Cysondeb, gwych, da iawn. Yna gystadleuaeth gref. Pryd nath o benderfynu ei fod o yn hoffi pwy oedd e? Pan oedd yn dawnsio, yn edrych yn y drych, yn nofio, neu'n siarad ag eraill? Dawnsio, edrych yn y drych, nofio neu siarad ag eraill? Pa bryd? Pan oedd yn edrych yn y drych. Oedd hwnna'n gwestiwn anodd. Dyna pa bryd. A iawn. Na ni. Dippons Coty dal ar y top. Red Quail yn ail. Captain Chicken. A Mythical Sugar Glider. Mae'r enw yma wych. A Melodic Hornbill. Mae'n awduron fan hyn, dwi'n meddwl. Ie. A y cwestiwn ola dwi'n tybio. Felly pwy oedd e go iawn? Oedd e'n ysbryd o'r gofod? Oedd o'n giraff o'r jungle? Oedd e'n fwystfil o blaned bell? Neu oedd e'n forfil o'r môr? Be di'r ateb cywir, tybed? Yn i weld. Roedd e'n fwystfil o blaned bell. Da iawn. A dyna'r ail rownd drosodd. A sgoriau uchel fan hyn. Da iawn. Diplomats Coty ar y brig. Nesa, da ni am gael darn o gyfrol wych gan Gareth Evans Jones, sef Llan Ddafad. Dwi am ddarllen penod i chi o'r gyfrol yma. Penod mis Mawrth ydi hwn. Surprise Non. Stopiodd Non gerdded am eiliad a cheisio anadlu'n arafach. Roedd ei bol yn brifo, ei charnau'n cwyno, ac roedd ganddi gur yn ei ffen. Roedd hi'n ddiwrnod oer hefyd, a doedd hynny ddim yn help o gwbl. Mi a fi nôl fy het wlân o'r cwt cysgu, dywedodd wrthi ei hun. Wrth iddi droi ar ei charnau, tarodd Ginny i mewn i Non a syrthiodd y ddafad ar y gwair. Ewad annwyl, gwaeddodd Non, wrth godi. Gwylia lle ti'n mynd? Ia, Ginny, gwylia lle ti'n mynd? Meddai Johnny gan dynnu ei dafod. Chdi oedd wedi mwthio fi, Johnny, meddai Ginny. Cerddodd Non i gyfeiriad y cwt cysgu. Doedd neb arall yno felly, aeth i eistedd wrth y felen wair i gynhesu.
Gwisgodd ei het wlân las a chau ei llygaid. A byd i stawrwydd. Cafodd non lonydd am ryw funud neu ddwy. Dyma lun o non i chi. Dyniau hyfryd fan hyn gan Lleici Gwenllian. O, mae'n cute. Haia non, gwaeddodd Mari efo gwen fawr. Agorodd non ei llygaid ac edrych yn flin ar y ddafad fach. Ti'n iawn? Gofynnodd Mari. Syrthiodd clustia non bob ochr i'w phen. Dwi isio, dechreuodd non. Ia, gofynnodd Mari yn sionc i gyd, yn llawn egni. Dwi isio. Yna agorodd drws y cwt cysgu, a phwy ddaeth i'r golwg oedd ond sŵnan dan ganu. Oes gafr eto, oes heb ei godro. Trodd Mari at sŵnan ac ymuno yn y gan. Ar y creigiau geirwon mair, hen afr yn crwydro, gafr wen. Cododd non ar ei thrau a cherdded yn syth allan o'r cwt, heb ddeud gair wrth Mari na sŵnan. Aeth non ar draws y cae yn araf bach, gan fod ei charnau yn brifo'n waith erbyn hyn. Yn y diwedd llwyddodd i gyrraedd y cafn dŵr, roedd arni syched mawr. Y fodlond pedair cegaid o ddŵr, cyn rhoi ei phen yn y cafn ac ymolchi ei wyneb. Eisteddodd yno am ychydig, yn mwynhau teimlad y dŵr ar ei wyneb, yn mwynhau y distawrwydd. Sut wyt ti heddiw? Agorodd non ei llygaid. Roedd Rowli, y gath gron yn gorwedd ar y llawr, yn chwarae hefo'i gynffon. Dwi'm yn teimlo'n dda a dwi isio llonydd, mynnodd non. A chyn i Rowli gael cyfle i ddeud gair arall, roedd non wedi cychwyn ar draws y cae i gyfeiriad y cloddiau cysgodi. Yn fuan wedyn aeth Rowli at Mari a sŵnan oedd yn dal i ganu ac yn cael hwyl garw. Gofynnodd Rowli beth oedd yn bod ar non, ac atebodd Mari a sŵnan nad oedden nhw'n gwybod. Dyma i chi non yn y cafn dŵr yn cael dŵr, achos mae hi mor sychedig. Drian o non fach. Clywodd Ginny a Johnny y sgwrs, a dyma'r ddau'n dweud bod non yn flin iawn efo nhw. Y bore hwnnw hefyd. Dyma'r pump yn meddwl wedyn beth allan nhw ei wneud i godi calon non. Hobi cacen, ond doedd ganddyn nhw ddim blawd. Cynnal parti, ond oedd ganddyn nhw ddim balwnau. A methodd y pump feddwl am ddim byd allai godi calon non. Y noson honno, wrth i'r sêr wincio yn yr awyr a'r lleiad daflu ei golau, bu Mari'n chwilio am non, ond oedd dim golwg ohoni yn unlle. Doedd hi ddim yn y cwt cysgu, nac wrth y cafn bwyd, nac wrth y cafn dŵr. Felly aeth Mari at sŵnan a Rowli a Ginny a Johnny i ofyn oedden nhw wedi gweld non. Ond oedd neb wedi gweld lliw na llun ohoni ers y pnawn. Dyma'r pump yn mynd ati wedyn i chwilio Llanddafad i gyd. Roedd sŵnan yn gweiddi ar dop ei llais, ac roedd Ginny a Johnny yn sgipio o lwyn i lwyn. Yn y diwedd, clywodd Mari sŵn brefi. Hist, dywedodd Mari wrth y pedwar arall, ac aeth y pump i gyfeiriad y sŵn. A dyma nhw'n dod o hyd i non yn eistedd yng nghanol yr hedyn ger y llyn, ac yno, bob ochr iddi, roedd dau oen bach yn brefi yn fodlon. Non? Gofynnodd Mari. Cododd non ei phen. Dyma hi. Pwysig gyda non. Dyma chi giwt.
Dyma hi'n codi ei phen, edrychodd ar Dewi a Dwynwen yr wyn bach, cyn edrych ar Mari a Sŵnan, Roli, Ginny a Johnny a Gwenodd non. Dyma hi'n dweud, dwi ddim isio llonydd rwan. Dyma chi Llan Ddafad, clamp o stori hyfryd gan Gareth Evans Jones. A mae'r drydedd rownd am Llan Ddafad, ydy Siwan? Ie, wir. Diolch, Luned. Stori hyfryd. Reit, banta ni. 6 cwestiwn i orffen fan hyn yn Luned. O, dwi'n gyffroes rwan. Reit, cwestiwn cyntaf. Ar y clawr, mae defaid, cathod, iar a llygod. Pa anifal arall fel i di? Ci, giraff, mochyn neu wiwer? Mae yna lot o anifeiliaid ar y clawr. Mae'n glawr lliwgar. Gan ni weld. Yr ateb cywir yw ci. Ddau am chi gafodd yr ateb yna'n gywir. Sgorfwr hollol newydd. Excited Kiwi yn newydd. Ie. A Radiant Horse yn newydd, dwi'n meddwl, dydy? A Wel, ma' nhw- Optimistic Debut yn y newydd. Maen nhw gyd yn newydd, Luned, achos os weli di yr sythau fan hyn. Brig yn di. Ie. Popeth yn newid rwan. Ie, reit. Ail gwestiwn y rownd yma de. Reit, pwy sy'n cael y surprise? Ai Mari, ai Sara, ai Siôn yn teinon? Pwy sy'n cael y surprise, tybed? Chi'n cofio? A ni weld. Yr ateb ydy... Non. Da iawn chi, pwy gath yr un gwyrdd yn gywir. Dyma ni, Melodic Hornbill ar y brig nawr. Da iawn Melodic Hornbill, a Optimistic Zebu yn dyn wrth i sodla. A Radiant Horse yn drydydd. Arctic Tŵc yn bedwerydd, a Bold Viper yn bumed. O, ma'ch chi enwa gwych. Mae yna straeon fan hyn. Cymeriadau fan hyn yn yr enwa. Ie, falle fydd syniad fan hyn i ti, Luned, i dy lyfr nesaf. Dwi pwy ydy'r Bold Viper a'r Arctic Toucan. Felly, cwestiwn 3 nawr. Ydych chi'n barod? Barod i bwysach bod yma. Roedd non yn achwyn, roedd hi'n cwyno am 3 pheth ar ddechrau'r benod. Enwa un ohonyn nhw, please. Clustia tost, clustia'n brifo. Eisiau bwyd. Ta oedd hi'n cwyno bod hi bol yn brifo, neu oedd hi eisiau cysgu? Pa un? A'r ateb yw, roedd ei bol yn brifo. Dyna be oedd y cwyn. Ie, dwi'n iawn? Cwestiwn anodd fyna, Luned. Oedd o? Wel, o'n i'n meddwl mae eisiau cysgu oedd o. Dyna beth i'n ddechrau fanna. A wedyn nes i weld bod o'n felyn. Dyna di'r ateb cywir. Ei bol yn brifo. Oedd hwnna'n anodd iawn y rownd yna. Oedd, dwi'n chwysu chwatia fan hyn. O, Radiant Horse ar y brig rwan. Balance Oryx nawr yn ail. Yikes, mae Champion Duck di dod yn mlaen i'r sgorfwrdd, ie. Sgorfwrdd. Dyma gyffroes. Rwy'n agosau at y diwedd rwan. Pwy sy'n mynd i gael o wobr? Beth yw enw'r gath gron? Ydy'r cwestiwn yma, y gath gron. Ydych chi'n cofio? Un waith yn ni'n clywed yr enw, dwi'n meddwl. Seren, Cadi, Jemima, neu Roli? Beth yw enw y gath? A'r ateb ydy Roli. Sy'n enw da am gath. Enw da iawn. Yr heini ohonach chi'n bwyso botwm gwyrdd. A ydy Radiant Horse, ydy Radiant Horse dal ar y brig, da iawn, a Balanced Oryx yn ail. Diplomat Cute sy'n drydydd, dal yn uchel iawn. O, dyma ni. Hydd 5 rwan, Siwan? Ie. Cwestiwn ola ond un? Na. Ie. Roedd 5 anifeiliaid yn ceisio chwilio am non. Beth oedd ei henwa nhw? Ai Mari, Ginny, beth ydi henwa? Mari, Ginny, Johnny, Roli, mae'n ddrwg yn ni, a ai Sŵnan, Meia, Deio neu Jack?
O, dwi'n yn gwybod os dwi'n cofio. Ie. Hwna'n! Da iawn. Ie. Da iawn. Nawr ta, diplomat cute i'r y brig. E, dyma'r ola? Ie. Iawn. Cwestiwn olaf. Beth yw enw'r wyn bach? Beth yw enw'r wyn bach ar y diwedd? Ai Sally a Mali? Ai Jack a Ginny? Ai Dewi a Dwynwen? Yn teu ai Mostyn a Mali? Dewisiwch eich ateb ola. Yr ateb yw Dewi a Dwynwen. Ac oedden nhw'n cute yn y llun, yn dod. Felly Cute dyna ni iawn. diwedd y cwiz. Ie, nawr. Mwynhau hwnna. O, Gobeithio chi'n mwynhau. gwych, Luned. Dyr ei weld nawr de pwy sydd wedi cyrraedd y podiwm. Achos oedd lot o newid fynd da, ynddo dde. Felly yn Ioe. drydydd, smart, bat, da iawn. Radiant horse yn ail. Ni wedi gweld y radiant horse cwbl o weithiau. Do. A'r diplomat coyote wedi dod i'r brig. A welon ni diplomat coyote yn aml Do. ar y sgorfwrdd y prynhawn yma. Da iawn chi. A bron 300 o blant wedi trio, felly cystadleuaeth frwd yn y fan yna. Da iawn chi. Ie, wir. A chofiwch athrawon, danfonwch lun atau gyda enwau'r dysgwyr a chysgol os o'ch chi yn y tri uchan ar diplomat coyote, y radiant horse neu'r smart bat. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Luned, am gadw cwmni i ni prynawn yma, y straeon, ac wrth gwrs penblwydd hapus i tir na nog yn 50 oed, wrth gwrs. Wel, ie, cyffroes eithriadol. A diolch yn fawr i chi am y croeso ac i'r plantos am gymryd rhan mor frwd. Da iawn am gymryd rhan yn y cwiz. Ac yn bwysicach na dim, daliwch ymlaen i ddarllen, prynu llyfrau, mynd i'r llyfrgelloedd. Chi'n cael cymryd 15 llyfr mas ar y tro yn y llyfrgell, mae'n wych. I'r athrawon rwan, cofiwch fod cyfle i dderbyn pecyn o lyfrau am ddim. I'r ysgolion sy'n cofrestru i wneud cynllun cysgodi tir na nog. Ac i'r plant bleidleisio yng nghategori dewis y darllenydd, sy'n un o'r 3 categori. So ewch amdani. Hefyd, mae gan y Cyngor Llyfrau her ddarllen arbennig ar gyfer plant ac oedolion i ddathlu y 50 o flynyddoedd o Gwobrau tir na nog yn 2026 eleni. A mae'r holl wybodaeth ar gael ar y wefan Cyngor Llyfrau Cymru. Mae'r taflenni ar gael yn eich siopa llyfrau lleol a'r llyfrgelloedd. Felly, dyna ni gyda ni. A Siwan fan hyn, hwyl fawr i chi a mwynhewch weddill diwrnod y llyfr. Hwyl fawr! Hwyl fawr!